saluton, do mi odjel decidis promeni iomete vojaĝi al la nova ejo al la tombejo en la najbara vilaĝo. Tio tombejo estas granda, sed ne tre granda. Mi neniam estis ĉi tie. Ĉi tio estis mia unua fojo ĉi tie. Estas belega. Mi ŝanĝas mian opinion. Ĉi tiu tombejo estas granda. Granda. Mi ne povas vidi la finon. Oh, fino. Mi volus vidi la plej malnovan. La plej malnovajn tombojn, sed mi ne scias kie rigardi, kie. Ĉiuj tomboj estas novaj. Du mil. 1990 kaj pli ĉiu estas novaj. Eble mi povus serĉi ĉi tie. Estas tro granda. Mi devus iri hejmen. Mi ne povis fidi plej malnovajn tombojn. Mi pensas, ke ne estas pli maljunaj ol 1990 aŭ 1980 jaro. Sed la tombejo estas tre bela. Ĝis.